Хәйдәр Тапақов заманыбыҙҙың актуаль проблемаларына арналған тормошсан әҫәрҙәре менән танылыу яулаган яҙыусы. Әҙәбиәт һөйөүселәр күптән түгел генә уның тағы ла бер мауыҡтырғыс китабына шаһит булды. Сибай институтында яҙыусының ижади кисәһен ойоштороуҙың маҡсаты «Саҡыр мине зәңгәр киңлектәргә» тип аталған ошо яңы китап менән яҡындан таныштырыу һәм уҡыусыларҙың фекерен ишетеү. Шундай ҡараш йәшәй, йәштәр китап уҡымай тигән, шулаймы? Бына уның әҫәрҙәре бары һәр заманда уҡымлы булып ҡала. Йәштәр араһында улар бик популяр. Ни өсөн тигәндә, ул бына уҡыусының рухи күңел зауығын тотоп ала белә. Һәм уның әҫәрҙәре бына ҡырҡыу проблематикалы. Хәҙерге заман ул проблемалар ниндәйҙер икенсе илдә, яумы икенсе ерҙә бармай. Улар беҙҙең замандаштар менән ошо беҙҙең мөхиттә бара. Шул яғыма ҡыҙыҡлы. Ҡайһы бер әҫәрҙәрен асып ҡуйһаҡ ысынлапта, шул хәл-ваҡиғалар барған урамдарҙы буйлағы килә, шул йырҙарҙы осратҡы килә. Шуға күрә һәр хәлдә битараф ҡалмайҙар. Студенттар ныҡ яратып уҡыйҙар. Хәйдәр Ниғәмәт улы 200-дән ашыу повесть, хикәйәләр, публицистик яҙмалар, тиҫтәнән ашыу китап авторы. Яҙыусы «Әсәйемдең Аҡ күлдәге» китабы өсөн ҡалабыҙҙың Рамаҙан Өмөтбаев исемендәге премияһы лауреаты була. Ғөмүмән беҙ уның менән ныҡ тығыҙ эшләйбеҙ. Улар уның менән күп сараларҙа осрашабыҙ. Ул беҙҙең институтта тәрбиә эшен алып барыуға ҙур ярҙам итә. Уның әҫәрҙәре, китаптары. Һәм бында беҙ күҙ уңында педагогика факультетының студенттарына түгел, филология белем алған студенттар тураһында бармай. Юриспруденция, технология факультетының студенттары менән дә осрашҡаныбыҙ бар. Күп сараларҙа, конференцияларҙа эш алып барабыҙ. Һәм менә былтыр беҙҙең президент грантына лайыҡ булғайны беҙҙең проект. Һәм беҙ ошо башҡорт әҙәбиәте классиктарының әҫәрҙәре буйынса аудио китаптар яҙҙыртҡайныҡ. Һәм Хәйдәр Ниғәмәтовичтың ҡаршы сығып әҫәренде аудио форматҡа әйләндереп һәм файҙаланабыҙ дәрестәрҙә. Яҡташ яҙыусыбыҙ Әүҙем Йәмәғәт Эшмәкәре. Атайсал төбәк гәзитенең мөхәррире булараҡ ул Сибай ҡалаһы тормошонан тыш күрше райондарҙың хәл торошо менән дә яҡын таныш. Ул етәкләгән коллектив төбәктә ойошторолған бик күп фәһемле эштәрҙең башында тора. Ул төрлө проекттар уйлап сығарыуға әүәҫ. Тәүге йылдарҙа беҙ «Уралар яғының 7 мөғжизәһе» проектын ғәмәлгә ашырғайныҡ. Һуңғы йылдарҙа таҙа Һаҡмар йылғаһы буйҙарын таҙартыу буйынса проект эшләнек бит инде һәм ғаилә йылына аралап Уралар яғының иң шәп 100 ғаиләһе проектын үткәрҙек. Бик шаулап гөрләп ул саралар гөрләп үтеп китте һәм бөтөн ошо проекттарҙың башында Хәйдәр Ниғәмәтович торҙо, уның идеяһы, беҙҙең коллектив уны тормошҡа ашырҙы. Яҙыусы тыуған төйәгендә онотмай. Йылайыр районының Һабыр ауылында Хәйдәр Ниғәмәт улы бына 15 йыл инде мәктәп уҡыусыларына йыл һөҙөмтәләре буйынса шәхси премияһын тапшыра. Бының менән ул йәш быуынға, тыуған телебеҙгә, мәҙәниәтебеҙгә ҡарата үрнәк булып тора. Хәйдәр Тапаҡовтың Сибай институтында үткән юбилей һәм ижад кисәһе халҡыбыҙ тип янған яҡташыбыҙға ҡалалаштар исеменән хөрмәт һәм ихтирам күрһәтеү, ихлас рәхмәтебеҙҙе еткереү ул. Гөлсәрә Әбилева, Руслан Көмөшҡолов, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте.